Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче ҫӗнӗ спектакль. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисен паттӑрлӑхне халалланӑ. Инкеклӗ телее лартнӑ Валерий Яковлев та, унта вылякан артистсем те ҫак спектакле сцена ҫине кӑларассине вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче терт курнӑ тӑванӗсем умӗнчи тивӗҫ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫав тискер вӑхӑт инкекӗ пырса кӗмен кил юлман. Ларив шутларнӑ, мӗнле-ха эпӗ аяккинче тӑрса юлма пултаратӑп, пултаратӑп ҫакӑн пек паллӑ пӗтӗм ҫӗршыв палӑртнӑ вӑхӑтра. Театрти артистсен те камӑн аслашшӗ, камӑн кукаҫийӗ, камӑн асламӑшӗ, кукамайӗ ҫавӑнта пур ҫӗрте те пулнӑ. Вара ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Халь ӗнтӗ тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн, тапаҫланнӑ хыҫҫӑн темелли премьерӑна хатӗрленсе ҫитертӗмӗр пулать ӗнтӗ, куракан патне тухма шут тытрӑмӑр. Ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫларӑмӑр тенӗрен театр ҫак спектакле иртнӗ ҫулах ҫӗршыв Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине кӗтсе илнӗ тапхӑрта хатӗрлеме тытӑннӑ. Пандеми чӑрмав кӳнипе куракан умне кӑларса ӗлкӗреймен. Республика Пуҫлӑхӗ ку ҫулталӑка Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалласси ҫинчен пӗлтерсен репетицисем ҫӗнӗрен пуҫланнӑ. Паянхи кунччен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ чӑваш пьесисене Валерий Яковлев лартсах пынӑ темелле. Хальхинче режиссер калава пьесӑна ҫавӑрма шутланӑ. Нумай вӑй хутӑм. Мӗншӗн тесен малтан ӗнтӗ Валерий Николаевич мана ҫак инсценировкине сӗнчӗ туманте. Юлия Николаева калавӗ тӑрӑх инсценировка тумалла. Пӗрле ӗҫлерӗмӗр, нумай пулӑшрӗ Валерий Николаевич. Ман шутпа, унӑн ӗҫӗ унта ытларах та пулчӗ темелле. Савӑнатӑп паян ҫак премьера пулнӑшӑн. Сюжета хивре явнӑ. Спектакльти пулӑмсем ӗнентерӳллӗ, пурнӑҫа ҫывӑх. Нумай пулмасть ҫемье ҫавӑрнӑ Аркадие 1938 ҫулта ҫара илеҫҫӗ. Вӑрҫӑ тухиччен ун патне Брест хулине савнӑ арӑмӗ, ача амӑшӗ пулма ӗлкӗрнӗскер килсе каять. Унта пӗр-пӗринсӗр пурӑнма пултарайман мӑшӑрӑн тепӗр тӗпренчӗкӗ тӗвӗленет. Эпӗ сансӑр пурӑнаймастӑп. Эпир санпа тӗнчере чи телейлӗ мӑшӑр. Пире никам та, нихҫан та уйӑраймӗ. Вӑрҫӑ вутне кӗрсен Аркадий тыткӑна лекет, унтан ӑна концлагере ӑсатаҫҫӗ. Тӑван киле вара хыпарсӑр ҫухални ҫинчен пӗлтерекен ҫыру ҫитет. Анчах амӑшӗ те, арӑмӗ те Аркадий таврӑнасса шанма пӑрахмаҫҫӗ. Пӗррехинче вӗсем патне ҫемье тусӗ танкра ҫунса палламалла мар сусӑрланнӑ салтака илсе килет. Алли ҫинчи татуировка тӑрӑх вӑл ҫав арҫынна Аркадий тесе йышӑннӑ. Ҫемье курман, илтмен, калаҫайман, утайман сусӑра пепкене пӑхнӑ пек пӑхса усрать. Ывӑлӗпе хӗрӗ ӑна атте тесе чӗнеҫҫӗ. Чӑн ашшӗ фронтран аманса таврӑнсан спектакльте куракан чӗрине ҫурасла самантсем пулса иртеҫҫӗ. Аркадий тӑван ачисемшӗн ют иккен. Манӑн атте авӑ кунтах выртать. Ку вара санӑн пултӑр. Ӑна чупма. Чаршав хыҫӗнчи вырӑн ҫинче тепӗр арҫын выртнине курсан концлагерь асапӗнчен те, хӗрӳ ҫапӑҫусенчен те чӗрӗ юлса тӑван ҫыннисем патне васканӑ салтак ниҫта кайса кӗме пӗлмест. Вӑрҫӑра кашни самантра чӗрене шанчӑк хӗлхемӗпе ҫутатса тӑнӑ Валя урӑххине качча тухнӑ пулать-и? Пӳлмерӗм, чӑтрӑм, тӳсрӗм. Валя мана кӗтсе пурӑнасса шанаттӑм. Эпӗ те сан пекех таса чӗреллӗ. Хамӑн юратӑва чыслӑн упрама тӑрӑшрӑм. Лӑплан, Витам, лӑплан. Тӑрӑшрӑм. Эп ҫук чух йыш пулсан сире! Амӑшӗпе арӑмӗ хӑй кам иккенне те пӗлтерме пултарайман мӗнтарӑн салтак шӑпи ҫинчен каласа парсан Аркадий ӑна хӑй те пулӑшма пуҫлать. Ҫапла вӗсен ывӑлӗпе хӗрӗ икӗ аттеллӗ пулса тӑраҫҫӗ. Валерий Яковлев режиссерӑн ҫирӗп алли, вӑл деталь ӑсти пулни, тирпейлӗн явнӑ вӗренри сӗвем пек кашни сыпӑкра палӑрса тӑрать. Эксперимент пек пӑхса лартнӑ спектакльте калавҫӑ сӑнарӗ тапхӑр-тапхӑр вӗриленсе пыракан кӑмӑл-туйӑма сӗвӗрӗлтерет пулин те куҫҫуль кӑларакан самант нумай. Ку сӑнара калӑпличчен Питӗ нумай киносем пӑхма пуҫларӑм, вӑрҫӑ ҫинчен вулама пуҫларӑм, ҫынсемпе калаҫма пуҫларӑм. Вӑрҫӑра пулнисемпе, ветерансемпе калаҫрӑм, мӑнукӗсемпе, ачисемпе калаҫрӑм. Мӗншӗн тесен ҫак ман сӑнар вӑл вӑрҫӑра пулнӑ. Вӑрҫӑра пулнӑ, вӑл тамӑк витӗр тухнӑ. Ҫакна хамӑн витӗр кӑларма, ӑна мӗнле те пулин хамӑн ӑша кӗртмелле, тумалла. Ҫавӑнпа та питӗ нумай ӗҫлеме тиврӗ. Хам вылякан артист сцена ҫинче ӑнӑҫлӑ пулчи пулмарине калама пултараймас. Кайран илте пӗр пулчи пулманни. Ҫӗнӗ ӑру тӑван халӑх иртнӗлӗхне хисеплеме пӗлтӗр тесен ҫакӑн пек хайлавсем питӗ кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.